แป๊บหนึ่งครับ Call of Juarez Gunslinger ขายตั้งแต่ปี 2013 แล้วล่ะทีนี้แจกฟรีครับ Steam แจกฟรีแต่ตอนนี้ราคามันอยู่ที่400กว่าบาทประมาณ470บาทก็ได้ฟรีแหละก็เลยเล่น เล่นเป็นรอบที่2รอบแรกเล่นโหมด normal รอบที่2เนี่ยเล่นโหมด hard รอบแรกการเล่นแป๊บเดียวให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้าเกิดจะซื้อมันคุ้มค่าไหมแล้วก็บังเอิญเล่นไปแล้วมันหยุดไม่อยู่ครับเล่นจนจบเลยทีเนี้ยบังเอิญคลิปที่อัดไว้ภาพมันเบลอสรุปก็คือพอผมตรวจสอบดูแล้วก็กลายเป็นว่าน่าจะเกิดจากการอัปเดตไดเวอร์ของการ์ดจอทีนี้ใครที่อัดอะไรพวกนี้ต้องระวังเลยนะถ้าเกิดมีการอัปเดตการ์ดจอเนี่ยพยายามเช็คด้วยการอัดอีกรอบนึงว่าเฟรมเรทมันเหมือนไม่ได้ครับมันเปลี่ยนไปเลยที่เคยเซตไว้ก็เลยต้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งยังไงก็ลองดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าผมจะเล่นไปจนสุดเพราะว่าขณะที่เล่นตอน normal นะตอนท้ายๆผมว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยต้องดูไปจนถึงตอนท้ายๆจะรู้นะครับว่ายังไงแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันตอนท้ายว่าคุ้มค่าไหมแต่ถ้าให้ตอบตอนนี้เลยผมว่าราคามันสูงไปนิดนึงสำหรับเกมที่เกือบประมาณ9 ปีที่แล้วมันแพงไปหน่อยควรต้องรอตอนเซลล์ครับถ้าสัก200เนี่ยสวยๆสำหรับผมนะคนที่ชอบเกมชูตเตอร์เกมนี้สนุกใช้ได้เลยขนาดมันเมื่อ9 ปีที่แล้วนะแต่การ์ดจอตอนนี้มันเขาเรียกอะไรมันดีกว่าสมัยก่อนถูกป่ะเราจะเซตเอาฟิวชั่นของมันมันเป็นไฮหมดเลยมันเล่นแบบโอเคนะดีงามเสียตรงราคามัน9 ปีแล้วสตรีมน่าจะลดลงหน่อยนะสักนั่นแหละ200ที่ผมบอกพอสวยๆพอทำเนาแต่จริงๆCall of Juarez เนี่ยมันมีหลายตอนอยู่นะแต่ว่าผมไม่ไปดูหรอกว่ามันมีกี่ตอนเพราะว่าตอนที่ผมเล่นผมได้มาฟรี ไม่เน้นซื้อเพราะว่าขนาด EA Play ครับซื้อมาไม่ใช่ดิเป็นสมาชิกรายปีแต่ไม่ใช่แบบเป็นรุ่นท็อป1,000 กว่าบาทนะเป็นรุ่น900มั้งก็ยังไม่ได้แตะสักเกมเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเล่นแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าถ้าเล่นมันคุ้มไหมก็900 กว่าบาทนะแต่1,000 กว่าบาทเนี่ยผมไม่ซื้อถามว่าพลาดไหมพลาดเลยนะถ้าคนคิดจะซื้อ EA Play ตอนนี้แบบรายปีอย่าไปซื้อชุดเล็กเลยซื้อชุดใหญ่ไปเลยจัดเต็มถ้าคุณชอบเล่นเกมนะโอเคมาดูกันต่อครับ Call of Juarez Gunslinger การเอาคืนของ Juarez ตอนมือปืนมั้งโอเคประมาณเนี้ยครับขอบคุณครับดูกันต่อคือจริงๆผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ภาพที่ได้ผมเซตเฟรมเรทแชปเตอร์ผิดผมก็เลยต้องมาเล่นใหม่รอบหนึ่งเดี๋ยวลองทีเนี้ยคราวที่แล้วผมเล่นแบบนิวเกมผมลองเล่นนิวเกมพลาดไปเลยดีกว่านะต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมเริ่มกันใหม่เลยโอเคแล้วก็ผมเริ่มคราวที่แล้วผมเล่น normal นะลอง hard เลยดีกว่าแต่ว่าถ้า two west เนี่ยมันน่าจะเดือดไปหน่อยไม่ไหวสำหรับคนวัยอย่างผมจะเห็นว่าเราจนนะเนี่ยขี่ม้าอยู่เลย Don't I know you, sir? Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves. Silas Greaves? The bounty hunter? Used to be. What are you doing here in Abilene? Just passing through. Got a little business to take care of. Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer. Hell, son, it would be my honor to drink it. I'm Molly. Howdy. I'm Dwight.
That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories. A couple. Any of them true? Jack, be nice. A few. What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannock, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel. Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid. You knew Billy the Kid? Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody. I heard he collected the 10 stars off any crooked lawman who crossed him. It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall. Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell. It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling. Funny, haha. No, Steve. The other kind of funny. อะไรออก You heard Pat. You need to stay here to keep an eye on the road. That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through. I had no choice. ต้อง Shoot that sumbitch! โอเค Was it Pat Garrett's posse? Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast. ต้องช่วย Garrett and his army of deputies had surrounded the Alena. entire homestead. อ๋อต้องช่วยบิลลี่เดอะคิดแล้วก็พักพวก แต่ว่าอะไรวะม้าขี่ไม่ได้เหรอวะ Fire at will! Spread out, goddammit! Come on, get him from the left! ยิงคนข้างหลังเนี่ยถนัดทั้งแหละอุ้ย Hey, get one behind you! Stay on it! Cover fire! ไม่แม่นเดี๋ยวใจเย็น I decided to help Billy and the boys out of it. So that's just what I did. ไหนวะโอเคเสร็จไปหนึ่งเดี๋ยวนะโอ้เฮ้ยเดี๋ยวลูกกระสุนจะหมดเดี๋ยว As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County. อุ้ยรอดไหมเนี่ยโอ้โหเล่นโหมดยากซะด้วย ไม่น่าห้าวเลยกูเดี๋ยวแต่ว่าอุ้ยนั่นไงหมดเวรละกระบอกเดียวก่อนไม่น่าเลยวะก็จะซ่อนนะมันก็ฉุนหมดอะเดี๋ยวไหนวะเก็บลูกไม่มีลูกแล้วเหรอเดี๋ยว You're
You're dead. เจ๋งยังไงวะเดี๋ยววิ่งได้อยู่เดี๋ยววะโหสึกเล่นโหมดยากเดี๋ยวอัจฉริยะนี่ไงหัวดิ Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut Let's off. get these some bitches running. ไหนวะเดี๋ยวเมาเร็วไหนวะไม่เห็น Still, one of them reached the water tower. Not a bad idea. เฮ้ย Could be a turkey shoot from up there. โอเคได้มาอีกหนึ่งลูกสุนจะหมดว่ะเดี๋ยวLuckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed. เดี๋ยวนะโอเคฮะ The right position is very important. ใจเย็น Personally, I prefer to be on top. ฮะมี Oh, ปืน you ด้วย do you? Indeed, darling. นั่นไง But where was I? ได้สิ Oh, yeah. หัวเท่านั้นหัวเท่านั้นเฮดช็อตได้ดีครับชอบจังเลย A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks. โอ้โหลูกกระสุนจนจังวะโหดไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะลูกกระสุนเนี่ย6เหลือ9ลูกเวรแล้วไงนายขอลูกหน่อยThen I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Try aiming, you idiots. เวรละ Truth be told, things weren't much better behind the house. มีอะไรไหมได้ I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad. ยิงไหม They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. เวรละเดี๋ยวไปหาได้ไหมอยู่ไหนวะขอเหอะ It was a bit of a slog, Huh? but I finally fought my way around the back of the house. โอเคเดี๋ยวลงก่อนลงไงวะเฮ้ยโอ้ยเขาเสื่อมเลยกูเดี๋ยวไม่รู้กระสุนนะขอหน่อยสิจนน่ะเดี๋ยวโอเคเท่าไหร่เนี่ย19เองเหรอ And like that, I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave, and upstairs I found Billy and Charlie Bolger. Rat in a trap. Oh, Billy the Kid นายนั่นเองแคคช็อตสมาร์ทเว็บ Billy looked at me and said, "About time, amigo.
Grab a gun and get to the window. Wait, so you were friends with Billy the Kid? Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. Billy's worth $500. Dead or alive. Keep this up all day. I think I got one. I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. You ever run out of bullets? That's when Charlie got hit. อะไรอ่ะ Catching us in a crossfire, shouted Billy. Get to the other side. Can't hear you. Baby. ไหนวะ Get away with Kill him, for Christ's sake. God damn you! I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor. What's that mean? It means that it was time to cut and run. They got a Gatling, Billy shouted. Get the horses and bring them round back. I'll draw their attention. He directed that order at me. I thought, why the hell do I have to do it? Those poor sons of bitches are Many done would have for. fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have. Like Jack here. What are you saying, old man? Jack, he's just joshing me. Yeah, he better be. Mr. Graves, please continue. เฮ้ย Please, call me Silas, ma'am. โอ้ย Now, where was I? ฮีโร่ไม้ด้วยอ่ะ You were heading for the barn. เดี๋ยวนะ เฮ้ย Making my way past a passel of fallen folk. โอเค Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns. โอ้ Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up. โอ้ Finally, I had the stables within my reach. อุ้ย After the fight, maybe we could treat Yeah, ourselvesอะไร to นะ some fried chicken. อุ้ยอีไก่ได้แต้มเดี๋ยวฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เดี๋ยวบาปไหมเนี่ยมันได้แต้มอ่ะอีไก่ไม่โดนเดี๋ยวนายอยู่เฉยๆเดี๋ยวโอ้โห10 แต้มเหรอโอ้ทำไมเราโหดอย่างนี้วะฆ่าไก่เพื่อแต้มฆ่าไก่เพื่อแต้มเดี๋ยวนะโอเคไปไหนต่อเดี๋ยวยังไงอะ And that's when I met Sheriff Pat Garrett. I read Huh? that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star. สงสัยว่าจะมีการดวลเอ้าอะไรวะนะเกิดอะไรขึ้นโอ้เอาแล้วไงยังไงแล้วเนี่ย Challenged him to a showdown.
You read that in a dime novel? It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake. ยังไงวะเดี๋ยวโอเคต้องโฟกัสอ๋อสปีดเหรอ A D ลดลงสปีดต้องได้ใช่ไหม10 กว่า20 กว่าแล้วสวยดิครับ40สวยดิครับกดไว้ก่อนเลยนี่อะ And โถ that you killed him in a fair fight. Is that what that Penny Dreadful said? No, boy. That ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. ไม่ใช่เหรอ So let me start again. I finally reached those damn stables. เข้าไปในยังไงอะเดี๋ยวนะ And stepped inside. แล้วไง And เอ้า last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy. ก็ไม่ใช่ไง And บิ go ลลี่ on. ไง How did it end? And, boy, that was just the beginning. โอ้ยังไงเลยเนี่ยอ๋อจบไป1มิชชั่นมีอะไรบ้างครับเนี่ยมีสกิลยังไม่ได้เลยโอ้โหอ๋ออันเนี้ยที่ผมบอกไงผมสกิลยังอยู่นะที่ผมบอกแล้วว่าผมเล่นไปรอบนึงอะครับเพราะว่าแต่ทีเนี้ยก็ฝืนเล่นจนจบเลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกอะครับภาพมันไม่ได้ผมก็เลยต้องไปนั่งเซตตัวแชปเจอร์ใหม่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับอะไรนะไม่งั้นปวดตาแย่เลยเพราะว่าเฟรมเรทมันไม่ได้ผมมาพลาดเองโอเคนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งจนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณครับ